La Malou-les-Bains to niewielka gmina w regionie Oksytania na południu Francji, położona w samym sercu regionalnego parku Górnej Langwedocji. Miasto ma charakter typowo uzdrowiskowy. Mimo że jest niewielkie, znajdują się w nim 2 centra rehabilitacji, szpital oraz termy. W centrum znajduje się kilka ciekawych knajpek. Royal Wok z kuchnią azjatycką, różne kawiarenki oraz szczególnie polecana przeze mnie rodzinna pizzeria La Petite Bay z pyszną pizzą i niebiańskimi deserami. Początki termalizmu w La Malou-les-Bains sięgają XI wieku. Długo przed założeniem samego miasta powstały w tym miejscu kopalnie minerałów, których wydobycie spowodowało pojawienie się źródeł wód podziemnych. Tradycja mówi, że osoba cierpiąca na bóle, skąpana w błotnistej kałuży utworzonej przez te wody, odczuje znaczną ulgę oraz dozna cofnięcia objawów choroby. Tyle z historii. A czym zajmują się termy dziś? O tym opowie nam dyrektor ośrodka Séverine Gauthier. Je suis Séverine Gauthier, je suis la secrétaire générale de l'établissement de La Malou-les-Bains. Donc je suis responsable de cet établissement depuis 2013. L'établissement thermal de La Malou est situé dans l'Hérault, dans le Haut-Languedoc. Il est l'un des rares établissements thermals de France à être spécialisé en rhumatologie et en neurologie. Il n'existe que 3 stations thermales en France à avoir cette spécialisation neurologie, ce qui fait que c'est un établissement thermal unique pour l'accueil des patients. L'établissement de La Malou, il n'y a pas uniquement que l'acte thermal, les soins thermaux qui sont prodigués par des agents de soins ou les kinésithérapeutes, c'est qu'à côté de ça, il y a aussi beaucoup d'ateliers et d'activités qui ont été mises en place. Les patients vont pouvoir voir un ergothérapeute, vont avoir des groupes de parole avec des psychologues, il va y avoir des conférences, des ateliers diététiques, la salle de gymnastique avec nos enseignants, il y a le spa thermal, l'institut de beauté, l'aquagym. Donc on fait beaucoup de choses dans notre établissement. Ce que j'aime beaucoup dans cet établissement, c'est l'empathie naturelle de mes équipes. Je trouve que les collaborateurs ont vraiment une empathie, une prise en charge du patient. Il y a une ambiance très agréable, très conviviale, très familiale. Et c'est ce que j'aime beaucoup parce que je trouve que ça ne se fait pas partout. Nous travaillons avec 130 personnes en haute saison, donc toute équipe confondue, équipe administrative, les équipes de ménage, les équipes techniques, les équipes de soignants et bien sûr les kinésithérapeutes qui sont nombreux chez nous parce que nous accueillons plus d'une vingtaine de kinés sur la plus forte saison. Donc le rôle du kiné à La Malou est de prodiguer des massages sous eau thermale aux patients selon une prescription du médecin thermal pour qu'ils puissent soulager ou diminuer des raideurs articulaires ou musculaires. Ensuite, il va aussi pratiquer la piscine de mobilisation, qui est une gymnastique rééducative en piscine thermale, qui est extrêmement importante à mon sens pour la rééducation du patient, de pouvoir faire de la mobilisation en piscine, autant pour les pathologies neurologiques que pour les pathologies rhumatologiques. Notre expérience avec les kinés polonais, alors on en reçoit des kinés polonais depuis pas si longtemps, donc c'est très récent en fait la coopération. Auparavant, on n'avait pas de kinés polonais, on avait des kinés espagnols, beaucoup de kinés espagnols, quelques kinés roumains. Et là, cette année, c'est un peu nouveau en fait, grâce à, on va dire, au partenariat avec les agences, l'agence de Pologne. Termy La Malou-les-Bains zapewniają swoim pracownikom darmowe zakwaterowanie znajdujące się o 10 minut drogi spacerem od miejsca pracy.
Pokoje mają standard dobrego hotelu i są w pełni wyposażone, więc możecie się w nich poczuć prawie jak w domu. Najwyższa pora omówić, co możecie robić w czasie wolnym, którego na pewno Wam nie zabraknie. Jak w każdym miejscu, w którym zawitacie we Francji, polecam Wam od razu udać się do biura turystycznego, w którym zazwyczaj dostaniecie wyczerpującą informację w kilku językach na temat atrakcji i ciekawych miejsc w okolicy. A jest tego niemało. Odkryty basen miejski, malownicza ścieżka rowerowa o długości ponad 70 km, jeziora, wędrówki po górach, spływy kajakowe, kłady, go-karty, jazda konno, parki linowe, wspinaczka, eksploracja jaskiń. To wszystko znajdziecie w najbliższej okolicy La Malou-les-Bains. Jest również propozycja dla leniuchów. Plaża Valras nad Morzem Śródziemnym, oddalona o niecałą godzinę drogi. Poza tym w niedużej odległości od La Malou możecie odwiedzić takie miasta jak Béziers, zwany francuską Barceloną, Nabrona, najstarsze miasto południowej Francji ze swoją czwartą co do wielkości katedrą, Sète z nadmorską laguną Étang du Thon, gdzie nurkując spotkacie m.in. koniki morskie i montwy, a na powierzchni zobaczycie hodowlę ostryg i flamingi. Poza tym Montpellier, Toulouse, Barcelona, których przedstawiać raczej nie trzeba, ale w razie czego pod filmem znajdziecie odpowiednie linki. Donc, nous serions ravis de vous accueillir à La Malou-les-Bains en tant que kiné. Nous avons besoin de vous, nos patients ont besoin de vous. Nous sommes une équipe qui prend soin de tous et qui vous accueille, on va dire, de la meilleure façon possible. Donc venez à La Malou. Więc, czy zdążyliście już polubić La Malou-les-Bains? Napiszcie, co o tym myślicie w komentarzach pod filmem i do zobaczenia następnym razem.